Ndau wuov laengz zingh mienh muoz doic duqv mangc taux naaiv zanc yie ziux deix naaiv yie mbuo naaiv Merced nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh, yie mbuo naaiv leiz-baaix dorngh duqv zanc naaiv oc. Yie ziux deix naaiv hietv njiec naaiv bun lungh ndiev mienh muoz doic yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv mienh muoz doic duqv buatc taux yie mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei leiz-baaix dorngh naaiv. Ih zanc nor leiz-baaix dorngh naaiv mbuo mienh caux jienv Janx gomv daaih nor, mbuo mienh tengx jienv ndau wuov nyaanh caux jienv Janx gomv daaih nor, leiz-baaix dorngh nor Janx gomv zuqc naaiv biaa ziux nyei dorngx, mbuo mienh tengx deix, mbuo mienh tengx zuqc wuov ndau wuov baeqv lengh cin deix nyaanh Janx naaiv. Ih zanc naaiv leiz-baaix dorngh yie mbuo caux Janx juangc jienv longc. Liuz yie naaiv mingh dangh mbuo gan jienv mbuo bieqc gu'nyuoz mingh mangc gaax mbuo zoux leiz-baaix naaiv Meiv Guoqv naaiv hnangv haaix nor oc. Mbuo caux jienv bieqc gu'nyuoz mingh mangc gaax oc. Laengz zingh camv oc. Ih zanc dauh naaiv ninh zorc qiex, zorc ih zanc norm ga'naaiv naaiv oc. Ih zanc naaiv zuqc zengv haih nyei, mbuo haih zoux nyei, haih longc hnangv, mv zengv haih nor norm ga'naaiv naaiv aqc nyei, aqc duqv nyei naaiv. Bun mbuo mangc longx deix naaiv ndongc naaiv hlo naaiv oc. Ih zanc naaiv nyei mbuox heuc Saeng Liouh, ninh zorc norm ga'naaiv. Maaih ninh zorc jienv qiex naaiv nor, mbuo gu'nyuoz baaux nzung longc yiem gu'nyuoz nyungc horngh nor duqv qiex njang nyei, bungx dang bungx hnyouv daaih yiem ninh wuov dauh zoux cuotv aqv. Ih zanc naaiv dongh deix i dauh naaiv ninh mbuo gunv zuqc norm gorn, gunv zuqc norm ga'naaiv, ninh mbuo zorc qiex zorc ga'naaiv yiem naaiv nzengc aqv. Ziux bun mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv mbuo duqv buatc deix taux yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Merced nquenc norm mungv naaiv oc. Yie mbuo yiem norm jiu-baang naaiv gu'nyuoz cuotv naaiv hnangv naaiv, gu'nyuoz naaiv leiz-baaix dorngh hlo nyei hnangv nor oc. Ziux dien bun mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv duqv buatc taux naaiv hnangv haaix nor lorqc. Deix naaiv ninh mbuo goux zuqc norm gorn, zorc qiex jangv yiem naaiv, zorc naaiv liuz wuov ndiev mienh cingx daaih duqv daaih longc. Deix baaux nzung dongh ndiev buatc siqv nyei ndiev wuov baaux nzung nyei yiem wuov ndiev. Aav zuqc maaih mv deix naaiv zorc naaiv liuz cingx daaih wuov ndiev deix cingx daaih haih duqv longc, haih duqv gorngv waac njang. Mv norm mv baac yaauc nyei, faix nyei mv hlo. Bungx dang hnangv. Ih zanc dongh mv norm aqv hlo. Naaiv jaaix nyei oc, norm ga'naaiv naaiv. 35 cin nyei jaax-zinh oc. 35 cin Meiv Guoqv nyaanh oc. Dongh ih zanc norm ga'naaiv mbuo mangc jienv naaiv naaiv. Haaix guaax maaih i norm ziux fangx ga'naaiv. Gorngv yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh se benx singx Diex yaac singx Dorn oc. jangx taux mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix fungx nzengc mbuo nyei maengc caux nyungc-nyungc.